Area 12 number 1 uvin, tun lha hi Malot ka gache in, loipa koma ka gache kit in, ka chena jeh hi, ijole kan sei chen ding hin tin, thu kipa um tah khat, tu, i het soh kei diu hin tin, ijole nan het diu hin tin. Neo khat thu ga sei khom te tia ka tep jeh a chu, amau anop jeh a chu ka gache hin tin. Ti chu achaichan nei na vetpi diuvin kan ti masa in. Athu chu ipi ham tile, India langa a view ong ana um jin, abang le news po ana hisah jin, ga sei chen masa leng. Tua ka kihou diu hi Israel a, Aliyah hung ho, Israel hin jon ho hi chungchang ka kihou diu, keiho chungchang ti mai tau tin a kichom sen na lou a, ka kihou diu hin i hetsah ma bang uva hi, a team, a team, ahilou le department, department a um tabang a, a thusei ding, ahilou le a lamkai ding, ahilou le a guide ding a um tabang a chu, loipa mun khat a, a jao jeh a chu, chi lampang bou chu kan sei diu hin tin, kan focus diu hin tin. Ana pan pai jing le a question chu a first a ding a chun a first hung, a question hung hi, a doh ding pa. Kihoulim tabang a na. Kihoulim tabang a kong chi ding a question hung jih doh sa hung um poi. Tun, ka het dan a kipa um tah thil ahi in, tun i sopi teu, Mizoram a pat a hihen, Manipur a pat hihen, ka het dan a hi tu hapta hung lhung ding um in na. Ti chu, Baruch Hashem kipa um mama jing in, a gamtheng i jot thei u hi kipa um ve ahi in. Tun nang gel a, nang hung kidong ta leng, iti kum a nana che ham, amasa hung chu i sei tah kha ding hung ka gingcha ni hung le, avel in sei kit mai tin na. Iti kum a nana che a, chule, iti nana um ham, hoilai mun a nana um ham, ahile, na um sunga chu, nop na sahna le, na hahsa na sahna chu hin sei phot lang aban question cheu te na. Kipa um e amasapen a, tuni lha Yom Ha'atzmaut ahi toh, Yom Ha'atzmaut Sameach i bon uva. Ken, Yom Ha'atzmaut Israel Independence i mu tobang a chu, eiho jong Aliyah i bol thei na jal uva, Hashem amasapen a kipa thu achunga i sei uvin na, Hashem tailou chu thangvah ding umlou hijeh a chu. Ajo loipa jong fel mama na amasapen a, a channel jong, ei thei chan a i vetpi uva, i support uva, ken i tilkhou diu chu poimo in tin, ajeh chu hiche ho hi, ken a fel lou khat chun abol jou lou hin, Migdal a kona Maalot che ding ham, Kiryat Arba, Sderot kipoi, che ding jong chu thil bai hi pon, hijeh a chu, eiho phatchomna ding gelna jal a, tuni lha kihouna, kihoulimna jong hi hung kibol ding ahi jeh a chu. I sei thei chan chan u, i het chan chan u, sei khel i tin sei kha jong le, i kihoulim tobang uva, i lunggel uva um ho themkhat seidohna pa chung kinei ding in na. Ken, hung sei, hung doh ma bang vang a chu, kei, nei na hetsah ma bang uva ka min chu Yadiel ahi a. Ka Aliyah chu hi a le, iti kum a Aliyah kana bol ham ti a le 2014, first batch chu 2014 a na. 2014 na? Ai. 2014 chu hi a. Ken ka kipana pen chu Israel gam i lhun u chu hi ing din ti a, ajeh chu Independence Day toh kisamkai a jong i lunggel Independence Day vah hin themkhat ahung sal a jong le, a gam poimo dan hi lunga kilang lang ing ahi na. A gam ngailutna pa chu thah bia hung nou thah thah ing jeh a chu. Israel gam i 2014 a June a, May a chu kipan doh ahi a jong le, ken a lhangpi a June a Israel kilhung ti di chu. Ajo, anopna pen chu Israel gam leiset hung chot lutna Hashem in Israel chate namtin vaipi tamtah lah a, Israel chate bou deilhen a ipuilut uva gamtheng i ho toh kitoh a ichot masa pen chu nop kasahna pen hung hin tin. Hiche lai muna chu giur muna dinga chu lha thum ho tobang na. Lha thum ho tobang hi ana kium hi chu. Ahinla kei kalhun lhun a chu, Israel gam kalhun a le kaseisa masa, video masa a jong chu maithei a. Israel kalhun a le Torah kasim louva, Pathen thu a kache louva a le, Israel gamtheng kalhun man ipi benefit ipi phatchomna um dem kati a chu, Kfar Kasdim a, ka Merkaz Klita u chu, Kfar Kasdim a chu, lha khat, lhing dem kei poi, hiche a kona chu yeshiva ka um nom e, ka hung lhun a le yeshiva ka um nom e kati a direct a Merkaz Klita chu ka dalha a, yeshiva Jerusalem a Machon Meir a chu kana um hi chu, kum khat sung jen na. Achule giur dinga chu ka hung a, inkote ho toh giur a ka jao thu in tin, ken Merkaz Klita sung jouse, lha thum sung jouse jong chu ka um dih lou pi chu Kfar Kasdim a. Direct a yeshiva ka jot hi chu. Ajeh chu, ken, ti dinga chu, hou i bol jeh uva Israel gam kilhung hi jeh a chu, ka lunggel chu, ipi ham jangput ti ding ham, jangpet a mo chi a, Torah ka sim lou a le Israel gam ka lhun a, Pathen gam ka lhun jeh chu, Pathen eipui chu la, eima chang a lhun jouna di jong hilou chu thengtah. Ahoi in, chi chu kana het lou in kei jong, aloipa kei vang ana seidoh kha lou. O, ti ahile, achi masanga chu agel di tina ahitai na. Chi chu achi ni jong chu ka he in, kei vang chu athahdoh lai in ka ga pang poi. Achi masanga pat chu agel di tan lhakhat a, chi chu decision kila thei lou in, chi masanga chu, na chi masanga chu na gel hitam? Chi masanga chu Delhi a ki um hi a na. Delhi a i um le chu themkhat leiset nopsahna jong chu kihe thou na chu. Leiset nopsahna iti ti ngai a le sum le pai nei le gou kei poi, natohna sum le pai ho leiset nopsahna chu kihe chu chi a chu ipi ham i future in focus nom i lungtup jong um i chu India um a chu. A chu i tup i bol be ding ho jong tamtah ki planning sa i chu, ajeh chu phut lou a Israel gam jot ding di ti chu ana mo kinep lou i chu. A chu, chutobang lhung thei dinga hung um i nga le, hiche ho jouse i neo a kona strategy tobanga, chutobanga planning i bol ho jouse chu pumpai lha a Israel gam kijon ding ding chu kigel ngai chu la. Acha, ya chu ka kigel lha ahi chu. Acha Israel gam ka lhun a, Torah ka sim thei lou va, Manipur ahilou le Delhi ka hin dan tobang kihin thotho ding a le ipi kikhitna um diam ti pa chu kana kigel masat ahi chu. Lou, ka doh chu, tun ka chennau hi Zohar hi na. Tun Zohar hi tapoi in, ipi jong le ka chen lai uva chu Zohar hi na. Zohar na dalhah masanga chu na decision pa hi na koi hitam, ahilou le Israel na lhun jou a chu na koi ham, na geldoh pan ham? Ka decision ti ding ham, ka gel masatna pen chu Delhi ka hung dalhah a interview a ka hung ding a chu ka gel ahi tan na. Delhi ka hung dalhah a, kei ima jouse future BA ho, ana kisim jom gui a na Delhi a chu. Tua jong hung kidalha ding in natohna kei poi. Kei i nopsahna ho, hung kidalha ding, ajole interview a hung ding, Israel che ding, chia chu ka kigel in jong le, final decision chu Kfar Kasdim a vang chu ka la e, alhun jou nunga na. Ahoi in, ga bot tan jing leng, ama aseidoh lou hi in, i het cheh diu chu, eimi lah a ana che khat chu, ama hi chapa chang khat ahi in, chapa chang khat hi, tia, eimi ho che dan a, ase nom in na. Aman chapa chang khat ahi a, ken ka loipa chu ka simmo na hi pon hitin, asim di pa hi gel inte ti jong, kana gel, ka mang a jong ka man pha lou hin na. An sim a chu ka kipapi mama jing in, che chu chapa chang khat ahi a, hitabanga kipe thei ahile, eimi tin i gel u, chapa chang khat ahi in, se teitei ding lampanga i vet pau chu, adih poi ti jong chu, i ga proof kit uvin na. Ahile, Yom Ha'atzmaut an sei in, tun la Yom Ha'atzmaut ahi in, ka ga che le, Migdal a ka dalha, ka kisa a chu, asan asan in ka ulong kai ahi in, ka che a chu, jacket ho pu ding chu kana gel pha poi, amaho kholang hi adap ding ken ka gel pha talou ahin, ka che le adap mama jing in, afel nau khat chu, kei, lai a hi mithi khat ana um, eina dalhau khat, mi khat ana um in na, pa ipi tai? Azariel. Azariel in eina dalha u chu, ka ga loipan ana sei kit in, amaho kho hi akitup nau khat chu ka ga mu in, Mincha Arvit, Mincha Arvit kikah ong, Yom Ha'atzmaut thu le Torah thu kihilna khat ka ga mudoh in, chipen chu akitup mama jing u, minyan nong chu aval setna kitim thei jing ahi in ka mu le ka kipah in, asei banga chu Yom Ha'atzmaut hi Itobanga loupi ham chomcha khat na, amipite het thei dingin, Israel a cheng jouse le tua ahung lhung ding te jong Yom HaAtzmaut ahin man diu ahitan, chujong chu amahon athupi hetna dingin, Yom HaAtzmaut chungchang, Yom HaAtzmaut ni ahi jeh a chun neokhat neipeh peh le chun na. Khon, Yom HaAtzmaut iti teng le eiho pao a chu, Independence Day ti tobang ahi a. Chamlhat ni na. Chamlhat ni ahivang a, Ivrit na Atzmaut iti teng le eima changa din theina, eima changa kipum, eima changa zalenna ti ding hin tin na, eima changa, eima deidan tobang chana hin theina tina hin tin. Freedom na. Freedom. Ahivanga chu, hiche Yom HaAtzmaut tile Israel gam hi, ihetsah ma bang uva, Hashem in Israel chate a dinga na koi mong mong na peh got sa ahi a. Jongle masapen a koi ana peh got ham tile Pu Avraham hi chu. Achu, hiche, tuni la chu kageldoh a nal kasah dan chu. Apeh got dan pa hi, kei lekhabu a kasimdoh lou chu kagel a le, loupi kasah val. Ipu Avraham apeh got na chu ipi ham tile, ipu Avraham in amasapen a question adoh hi chu, Israel gam chungchang a hi. Hashem in Lech Lecha tia chu achesah jeng chu na gam, kagam kavetsahna ding muna jon in lang che jeng e tile, thungai tah, tahsanna nei tah ipu Avraham che chu. Ahile, ache a, ken hing tai chu, dang dang, patepna ho chu abon a kisei man pon tin. Jongle, ahi nai a le, hiche gam hi na sun le pah kapeh ding tia le, Pu Avraham kum 100 ding tah, sun le pah neilou chu ipi, Hashem in ipi asei ham, nuijat um tobang a um ding chu eiho koma kisei le chu, chu ipu Avraham chu thuchom a tzadik, emunah lenpen nei ahi jeh a chu, kanei ding ati chu. Chu ahinla, ipu Avraham jong hiche lai chungchang a hi, lungkham tho hi chu. Eihon ihetpi lou vang uva. Alungkham dan dan. Lungkham tho in tin, hijeh chun cha jong anei masanga, gam kapeh ding Hashem in ati, gam apeh ding ahile na sun le pah te dia cha jong anei ngai kit, agam jong machang kit ding. Achuti le tu la cha neilou ti chu, lungkham tho hi chu, ama jong kitim jou talou hi chu. Ama jong Bereshit a bung 17 ham chu in tin, kitim jou talou chu, kitim jou lou phat chu Hashem, hiche lai gam kapeh ding ahi tin, iti kahet ding ham hiche lai gam kalu ding ahi ti chu. Question adoh hi chu. Hijeh chun Ivrit a sim ho a dinga chu Torah in apoimo pen a aseina mun, Mitzrayim a asun le pah te ho jong kum 400 sunga umna ding mun kitepna, Brit Ben HaBetarim kiti chu. Brit Ben HaBetarim kiti tin, hiche lai muna chu thil thum Hashem in haftacha anei chu, promise anei chu Hashem in. Ipu Avraham toh kitepna anei chu. Amasapen a, lungkham hih in, chuti chu kitim jou lou a nang doh ta le, ansang bol le ti chu mipa pha hi chu Hashem chu. Hashem chu pha ahi jeh a chu, akhatna cha nanei ding, anina hiche gam kapeh ding, ajole, na sun le pah te ho hiche gam lu theina dinga chu kum 400 sung gam hetkhah louna muna suh le sal a mi noiya um ding ti chu. Achuti le Eretz Israel hung kipat dan hi gagel tang. Aloupi dan chu. Brit Ben HaBetarim Pu Avraham koma hi chu eihon igel uva le Israel gam ilhun uva le kichai tobanga nopna loupi dan a vah dan i Torah u toh jong kaimat ding dan kihe talou hi chu. Ipu Avraham in iti, hiche gam hi iti kalu ding, iti kapeh ding, cha la kanei pon, iti kalu ding, iti neihetsah thei dem tia le, hiche lai muna chu apoimo pen a, hiche gam naluna dinga siman chu, nasun le pah te nalu ding a siman, a sign chu ipi ham tia le, nasun le pah te kum 400 sunga gam hetkhah louna mun uva, suh le sal a um diu ahi ti chu. Genthei athoh diu tina hi chu. Na. Aloupi dan pa chu, Eretz Israel loupi dan pa chu kum 400 sung suh le sal a alo tobanga um chu. Eihon hi agam theng kilhung ta, geula lou a kibui nalai chu. Pu nat um dan chu kaseina pa hi chu, hiche chu. Anat dan pa chu, aloupi dan helou pau. Aloupi dan lungsung uva, lunggel uva, Aliyah iti uva, imo lhun uva ahile, emotional di dan pa, helou dan kum 400 sung suh a um diu. Nakhon, hiche chu, hiche sore sung kipat dan pa chu. Hiche gam iti kalu ding, iti neihetsah thei dem tia, question direct a Hashem adoh hi chu. Nasun le pah nanei ding, cha nanei ding, nasun le pah te kum 400 sung suh le sal a, agam hetkhah louna muna natoh diu, hiche chu a proof ahi ti chu. Agam luna dinga. Hiche chu approve e tia le, Pu Abraham jong adih tave tia, aban adoh be talou hi chu. DSA val hi chu. DSA hi chu. Hia chu, i Pu Abraham mi lungset thim, mi khotu thim ham iti a, ahile achate kum 400 sung suh a um ding jong chu question doh be talou chu la. Kipah ta, Hashem toda ti joh hi chu la. Kum 400 sung. Hiche chu ahile topic chu mi tah ni ti ni kisei i hilchenna dia chu themkhat sao ding ahi na. Jongle Israel gam loupi dan hi chu lai chu ka tahlat nom mi chu a source ahi jeh a chu. Eihon bailam thei a i lhun jiu vai ngainep u ham, ahilou le, ken i pu i pa Torah a kisun ho i hetthem jou nailou jiu ham, ahilou le ipi ham. Hiche ho jeh chu hinte, hijeh chun themkhat a point pa chu source hung kipat dan pa, a loupi dan, nasat dan pa, Israel gam luhdoh ding dan pa, i kipumpi dan, i pu teu, i pa teu ho, a gam a ngailut dan pa chu, ken ka tahlat nom chu source. Kipa umin, Yom HaAtzmaut toh kitoh a hiche chu neokhat tilkhouna asei hintin. Tun a main a cheu tin. Loipa tua ka ga chena chu tun ave nalai a um ahile, India lang, Manipur lang ave nalai a um ahile, Israel a i hung hi akichai jeng ahipon, a process tamtah aumin, aboi aboi ahin, aboi aboi kati chu anop anop ahin, i boina hi anopna ahin, a program tamtah aumin, tun department, department aumin, tun langa medical lang boipi loi, ahilou le hou lang boipi loi, ahilou le lang hi an le, neh le chah boipi loi ti aumin. Tun abona department chu ka jaolou nau, ama jaolouna ahile ka sei thei lou diu hin tin, ama department, ama tohna ding mun chetna chu ipi a jao ham ati ahile, ama hi ahile, tun asei banga chu Israel alhun a pat a, a Torah lang, a Bible lang sim ahi jeh a chun, a hou thu hil a hung jao ding ahin, hou thu kihil a, thil dang, thil jouse kihil ahin, hou thu jong chu anasapen a kihil ahin, amaho chu, hiche chu a department a asangpen ahin, Israel i hung lhun phat le, hiche chu ama lailah a chu, ajao jeh a chu, hiche ding a chu tun la kahung kihou hon hin tin na. Tun nang tu chunga nidang a na jao in, tu chunga na jao pa hi, tun ka doh nom chu, tu chunga akipui hi nidang a ho toh kihi ahin na. Nidang a apui jong chom na. Apui jong chom ahin, nidang a chu ahile ka sinmona ahipon, Shavei Israel organization khat ana um in, chea chu eina pui u hin, abol hoi mama mi tampi apui lut uvin, private organization ahin na. Chu neo kha lungset um di dan chu ga gel tang private na sum truma ahol uva, eihon Elia kum khat interview kichai ta kum li kinga kit iti uva ina boi chu. Sum ahol u chu la, lungset um di dan chu ga gel tang. Ajeh chu government hile chu sum budget anei sa uva pui jom ning thei u chu. Akai u le kichai jong chu. Amahon batch khat apui uva le aban ding sum ahol kit diu. Achu kum tamtah gap ho ana um louna jeh chu private organization in apui jeh u chu la. Chuchu i hetthem lou jeh u hin tin na. Shavei chu haimil thei ahipon, Shavei chu ana phutdoh, tu ga hi lom lom hi ong le, na le. Tun aphutdoh tu, group group ma hin pui tu aphutdoh vang chu ama ahi na. Ai, nidang a chu Amishav na, Amishav in ana pui in, Pu Avichail na, Rav Avichail lamkaina noiya tai kipan ahin, ajeh chu a process hi, thil momo a process hi phutlut pi a tampi hi thei lou ahin na. Tu chunga hi, hiche ho chu ahile, highlight le ka ga sei hin i hetsau ahin. Tu chunga ahile, first time u, eiho dinga, i history uva dinga amasapen ahin. Government in eihetpi uva, eipui u hi tu chunga hi a first time ahin. Hiche pen hi, kei jong ka kipah mama in, akipah ding a jong ka sei thei pon tun. Nangin ipi, hiche chungchang a comment ipi, na lunggel ipi na nei am? Ken mitchang tah a miracle mu, thil lamdang a Hashem in thil abol thei dan, Ken imu lang u kihet ji lou thu ahi na. Hia chu miracle mu hi chu thing ta chu. Hashem in thil lamdang abol thei dan hi leiset chena lhungpi tobang a igel vang uva. Hoi deu cha lunggel gil tah a igel uva ahile thil lamdang ahi dan pa Hashem khut jao lou a imacha hithei lou ding dan pa hi kimu thei chu. Ahinla eiho lunggel na man phat hi cha ra hi neipi lou jiu a ti ding ham. Thil leiset boina pa hi neipi jiu a hi Hashem khut pa chu kimu thei lou hi chu. Hia chu ken koima cha jong kitahsan lou ding chu la, chuti tobang a group group ma lha gup jou cheng le mi 4000, 5000 puichai ding kigong in kiti chu aji jang um lou hi chu, ken Be'ezrat Hashem hung pha nan tin Hashem in aphalang lang lampui nan tin, kijom tah in hung thei nan tin na. Ahinla ka hi tracksuit ti dam, ka excited dan chu aji um lou chu lungsung kipana ti ding ham. Tobang a lel tah a um ho jouse, gampam a um ho jouse, ajole ken Israel gam kile thei ding kiti pa ima tha um lou hi jeh a chu. Hashem in apui lou vale upai um lou chu, jeh a chu Hashem in hichi jat jat hung pui ing thei ti ing chu. Ima tha um lou chu thing ta ne. A chu Hashem in apui lut a le ima jouse vaihom pa, ima jouse vetup pa, ima jouse mu pa in ahung pui lut le chu. Hichi jat jat bracha lentah, imit chang tah uva idam lai uva imu chu, Hashem khut imu chu kipa um ing chu la. Kipa um in, hitabang chet chu hi in, tun ivet dan hi, imu dan thil hi amaho, eihon imu dan u hi, kei jong kahi in, kajil, ajil imacha kahi pon, nasem te lah a, tun a viewer ho lah a, kei kajao hin, amaho hin avet dan hi achom ahi in, thil hi ivet tuh chet nai le, achen kimu thei ahi na. Tun chipa chu avet dan pa chu ithep lou hin tin tun. Hung lut ta le tun nang tu chunga hi kaja dan a hi nang jong hi tun a shiur la a thuhil dinga Pathen thu lang hil ding la a chu najao in na. Najao pa hi nidang a jong najao in hi jong le kum dang a jong najao in tu chunga najao dih pa hi achom a na feel, ahilou nidang a na feel dan toh ahilou le, tu chunga na feel dan hi toh, ahilou le na kigot dan hi achomna ipi um am, akikhetna ipi um am? Apui ho jong kibang talou ahi jeh a chu, government a pui toh private a pui chu kikhet di chu masapen a hi na het ding chu. Private a pui a le, teacher ho jong chu ama private a kou, ahol uva, ama doi doi kei poi, ama phante titi u. Ahilou le budget u toh jong kituh a jong ahol ngai u na. Ahinla government hung pui tah jeh a hi, a budget a chu boi talou chu sum le pai imacha jong boi talou doi doi jong. Amahon a choose talou, a criteria ti ding ham, alhin le lhin lou, ama rule anei uvin tubang chun, school a teacher la diu vai a le, a condition anei uvin na le. Condition anei uvin, a condition a lhing lhing bou chu lau hi chu. Chuti a le government a pui ta le, a government educational system pa Misrad Chinuch ho chun, hiche te chun mopohna nei uva le, teacher ding jong chu amaho dungjuia la diu ti nai tai chu. A first a, ahilou, tua kan doh chu, a first a kan doh chu, na ga feel dan hin chu, a second question ding hin na. Na feel dan pa chu, na jao dinga na gel dan chu kum dang toh a kikhetna, na feel dan ipi um am, a chomcha khat na na. Ka feel dan chu, ken hiche tobang hi poimo e kati, a poimo dan chu, ipi ham ti a le, mi khat hung a, a doi doi ga hil ing sanga chu, system khat kitup chu Aliyah bol ho jouse toh subject na, hiche tobang sim ding tia, Rabbanim lentah tah hon a subject ho deu cha sim uva. Hiche tobang system, a bol dan pau hil dinga, a bol dan pau hi, ken hoi kasei masa ho toh ti dinga masa ho chu hoi pui ti nai pon ahi jong le, tu chunga bol dan hoi themkhat advance jep ti di chu. Oti ahile, kipa um in, chomcha khat nei donbut in. Tun, oti ahile, tun nang na jao tan, na jao theina dinga chu, iti na hung jao thei ham ne na. Tun, A process chu, tun ken kagel chu loupi kasah jeh a chu kagel sang ong hi maithei in tin kahepoi. Jongle, government in apui tah jeh a hi, ahilou le amaho bou ajaosah kha jeng diu vem, ahilou le alhung masa ho bou, ahilou le athem them bou ajaosah jeng dem ti kana lunggel hin na. Tun nang kathem, nathempoi katina ahipon, ahilou le eimi jaolou a, ahilou le translator ham khat agoi uva ajaosah jeng diu vem ti kana gel ahin na. Eivang hilou a, tun, eilang mi, eipao a seithei ding langa ajil ho, tun nang nahung jao theina, tun midang, athem tamtah um ong le nang nathem pen e, nathem pen e tina ahipon na le. Tun, nathempoi tina ong ahi deh pon hijongle. Kasei dan pa chu, nang nahung jao theina a process pa chu, iti dan nahung jao thei ham ti chu neocha khat nahung sei thei. Ache dan pa Misrat Chinuch a kona government a kona hitah phat a chu. Achu, ipi ham, apply nom nom, ipi tin nahet nam na, najao di dan chu. Ipi tin nahung het ham, ahilou le, iti nabol ham. Hiche chu kahetna pa chu ipi ham tia le, eimite yeshiva kaina dinga chu Israel lhun uva kona yeshiva mun khat a alom lom a kaina sepai pan tamna pen ong hi, Torah sim tamna pen, avrek tamna pen ong hi, chu Maalot Yeshiva hi ana. Hia chu, mi pui dia ti teng uva jongle, minister ho na, lhangpi atamjo, ahung velha, chuti ho gut nau am tia vet nau a mun poimo pen chu Maalot hi chu. Ajole, Rosh Yeshiva pa ho toh hung kihou jing u, minister ho jousen advice hung la jing u ahi jeh a chu, alhangpi a tam pen kaina mun eimite lom a sepai jong mi hetna tamna mun pen, kaina mun pen ahi jeh a chu, Rav pa hung houpi uva na. Ken mi hil ding kahol uve Misrat Chinuch a konin amin ahil nun na. Achu mi hil ding kahol uvin, nangho student ho pang thei ding um ding ham Korot Chaim hung submit thei uve ti chu. Hiche phat chu Rav pan ajao num num Korot Chaim submit u ajeh chu, eiho, kisei phat louna eiho, chulai a kai tam mi hetna mun khat, eimite a dinga kai tamna mun pen government het thei dinga minister ho het thei dinga hung vetna mun pen ahi jeh a chu. Na yeshiva min u chu. Yeshiva Hesder, Yeshiva Hesder Maalot ti di chu. Hesder na. Hiche phat a chu Rav pan Korot Chaim thot uve ti a. Rav pan Korot Chaim kathot uva ahile, eikou uva interview a jat jat practical a, Ivrit na shiur pe ho, chuti chu kibol, ken interview pa chu hiche dungjuiya chu select kihi a na. Mun dang dang a jong chu kihepoi, pi diu ham. Aw ti ahile, ache dan pa chu Misrat Chinuch a pat a na. Che ahin ti pa chu loipa seina iga hetdoh in tin. Kipapi um mama uvin, ajeh chu a Rav pa, a Rav Kook ahin ken jong kahe mama jingin, kana ngaisang mama jing. Eimi lah a, eiho Israel a ilhun uva, amaho mi in a Rav ken kahet khel le, eingaidam lang kei het chan a vang chu kei ka Rav, kaga umna a hung ahipon ken kajil pon hijongle. Eingailu mong mong a eimite eina ngailu mong mong a kana het chu Rav Kook ahi na, first a, chule, Tiberia Rav Meir ahi na, Rav Meir jong khun eina ngailu mama jeng ma jong khu eimi tabang ahi jeng tan na. Rav Kook jong hi ivet na ahile, eimi jouse hi ama mi tabang a eigel a. Imu, kei jong eihet kha lou hin, eichibai bai jeng in na, hitabang leu a chu eingailu na hin. Tia chu, asei banga chu, Misrat Chinuch a pat na, a process hi che ahin, hitabanga chu, kiselect a Korot Chaim kisem a, hitabanga chu kiche ahin. Aw ti ahile, na kigot, na jao tauve, na jao tauve, na jao tai. Na jao ahile, a process pa, ache dan pa hi, tu na jao tai ti hung kihetsah a, kichai jeng ham ahilou le. Iche dan chu kasimmo na hipon, nidang laiya, ina lhun masat uva, nang hung, thuhil in hung in lang tia, mi kilhom ahi jeh a chu hung in lang tia, kikou a ama ina hung kigong a, eithei chan a, eihil u hin kipapi um mama jeng in na, kei jong, kaphatchompi mama jeng jongle, tu chunga chu, Itobang a chu akikhetna ipi um am, nang na jao di tan, kahung la tai, Kor Khaim nang thot in interview kabol tai, kahung la tai tia kichai ngam ahilou le. Na kigot dan u um am ahilou le, akigot di dan, amahon ajuipi u um am? Government ahi ta jeh a chu kadoh ahi na. Hiche lai chungchang a chu, chunga Misra Khenua natong ho chu toh, Elia hung lhun masang a hi tu chan gei a dinga, lha ni lhing dih chet tai Hakshara ti len, ni chenga na, shiur kala u hi chu ni chenga, ni si a? Shiur sim ding dan, ajole matzeget ti chu, ipi ham matzeget, presentation, lim ho toh, candle ho toh, AI toh kithua, jat jat, mi nai mu a le, ajeh chu khangtou mong mong hita jeh a chu, Misra Khenung in chu a chu, ajole, amipi Zoom ho na, jat jat bol na, khangtou mong mong a, ajole, mi khat gache a, lekha sim a mi gahil ding hilou, mi ahil masanga, preparation, abol dan, akijil dan, pungkah 45 bang chu ahil ding ahile, minute 5 sunga ipi ham ajil ding ti ho chu jih lha ding, amahon hiche chu check kit nalai diu in na, hiche chu abon a vet diu. Hiche dungjui a chu approve uva ahile, hiche chu i subject a, i shiur, i lesson hil ding pa chu, oh, hiche ahoi e tia koi diu, alom a koi diu, hiche chu kijang ding ahi na abon a. Achu lha khat le keh ho tobang tai tua hiche ho preparation, ka subject diu, ka imat diu, presentation ding, bon bon a, chuto chu ka sip sip jing uvin chu abon a. Ken ahung lhun uva le, lamdang sa ve tai ti tobang a, India lang a ha jat lang kahet kha lou chu, hijongle, hiche jou nunga chu jang diu chu kahet lou. Tua hi computer, laptop neilou chu mi hil thei lou tobang a, laptop khoi thei lou chu. Ahi chu, khangtou tai jeh a chu mitmu ta, imu ahile, ahet den u chu, hiche pa chu ajole, amu ban uva, o video ho bang ahilou le, o ho bang a ngai thei nau, hiche ho tobang a chu alhangpi a tamjo kibol ding ahi jeh a chu, gasei tam a nidang lai tobang a chu, isei sei a le, isei chai le kichai jing pa chu hilou va. Isei jong hi ding, amit uva mu ding, abil uva jong ja diu, abon a hiche pa chu collect tei tei diu pa chu, deisahna jal a um ahi a. Hijeh a chu interview kichai jou nunga nadoh tobang a chu, interview chu practical a jong kibol a, Ivrit na minute 45 shiur kipu a, alamkai ho masanga vet u na, hiche chu Misra Khenung ten, hiche dungjui a chu interview jou a, hiche chu kibol a, ajole hiche dungjui a chu hapta khat ham kinga a, hung kilai ing tia, hiche a kona chu, hiche a bol ding pa chu Tiberia Merkaz Klita, ni ching le kache jiu chu, galbui lai vang a chu kache jiu, ajole, aboi tenten a le Zoom a kona, chuti ma chu kabol jiu chu. Hijeh a chu, anatoh hi ahung lhun nailou vang a khat le keh lha ni masang ho tobang tima kipan ahitai. Ai, afel mama jing uvin na ajao hong, tu chung chu, achom bele jing in, ajeh chu apui hong chom bele jing, government apui hita jeh a chu, amahon akigot dan u achom bele jing ahi ti pa chu imu tauvin, chule akihil dan u chu, nakhon, nidang lai, nidang a hung kipui a hung kihil dan u chu, ahoi mama jing, hijongle tu chunga chu, eiho phat lai a dinga hoi a, tua chapang te khangtou masak tilen screen umlou a chat lou ta jeh a chu screen jah ding dan pa na. Hiche lang pa chu poimo in ta. Hiche jong chu, chapang ho a dinga ong, ahilou le teh lang a hethei lou ho dinga ong chu poimo ong hin tin na um dan chu. Ai, ahuti ahile kadoh be nom chu, tun. Ape, nape tauvin najao tauvin na. Rav pa ahet jiu a chu nangho yeshiva chu direct a nahetsah u ham ahilou le anom nom ong mun dang hong open a ana jao thei ham ahilou le. Ipi ham chi pen chu, ajeh chu kahet dan a ajao pon na. Ajeh chu kichi chen ga sei leng ajao pon, tun, yeshiva hesder a kai, hesder in along na. Hesder a kai ho chu, Malot na, toh, hesder mun chom chom a um nung le, eimi akai ahile, ajao in na. Ajeh chu Nova Galil a kache jong le, amin chu seipong katin ajao khat nung um in. ka kihoulimna uva hung potdoh kha ka het thu hin na. Kei ka jao na. Lo, nang jong na jao in ati in, ama jong ajao thu ahin sei in na, chea chu kahin het ahi in. Aute le Hesder te bou jao ham ahilou le, adang ho chu opportunity ana kipe lou ham? Nakhon, kei na koi jouse chu doh thei ding na vet a le na thil um dan hi. Ajo a masapen a kasei dungjuia chu, mi sa khinuk tin ahet pen, jisiva hi jeh a chu hung vil ching le minister ho nong. Achu he jeh a chu Korot Khai hung thot tia le keiho chun, ka thot jing u hi na. Ipi jeh a chu khel khel hung, hiche lai ho, ipi ho, Nofa ho na. Tuma hung bol le dem kati a le kei gel dan a hi, Amir Kas Klita pa hi amun di jong hi Chafon a, anai a um ho na. Nai a jong um ahi jeh a chu gamlang a um a le keiho lang hung pi ding, hung buipi ding jong kilou mai thei chu la Darom lang a um bang le. Darom lang hon abuipi diu ham, ipi ham. Ti chan a chilai kona chu koima chan hiche nga chi jou lou di chu la. Chu hiche jong chu gel u jong hi mai thei na, nang gel dan na chi lang ai, Jesiva, ahung pi dan u chu Korot Khai hung thot un ti pa chu Rav pa chungchang a chu hi a. Tua chu kei gel dan pa chu kasei chu, Dorom katin Chafon lang a ding a Jesiva chu Nof HaGalil a mite kai a. Jesiva Hesder a government a hetpi dihset ho ti di chu Jesiva Hesder ho chu. Minister te ho toh jong kisamkaina bona. Achu chilai jong ahi kit a le, chuteni chu hetthei pen a um, minister te ho jong hetthei pen a um hijeh a chu, Chafon lang mai a le Merkaz Klita chu. Achu, hung pi jong in tin, chi chu ka gel dan khat hi a, ka gel dan bou hi chu. Okay. Ani na chu ipi ham tia le, tua teacher a pang ho jouse hi, mikchoa nei u chu kati chu, Israel a teaching a dinga, hora a dinga, BA, BEd, Bachelor of Education, Education langa, Bachelor of Education certificate, ajil lai tah hi chu atamjo hi. Atamjo hi ajil lai tah uve a, kum khat kum ni kai sang e ni tah hi chu atamjo hi. Ajeh chu keiho Jesiva dih dih a hi Torah nasimna, neh jong nahol ngai hi chu. Sepai jong pan ngai, neh jong hol ngai, Torah jong sim ngai, hiche chu Pathen ngailutna ahi kiti chu keiho kihil dan chu. Hiche jeh a chu, neh holna di jong, course ajilna di jong, university akaina di jong, support kipe chu kum li. Hiche a chu kei jong kachai chu la, BEd, Tanakh Totoshba na, Torah Shebe'al Peh Toto Shebiktav a. Hijeh chun Torah Rishon kachai a le Misra Chinuch ti a dinga chu, BEd chai kha chu, kisei pha nailou, kei ka nei khompi ka loi le pai jong na chu na, tamtah ka jao khompi jong um chu. A certificate chu. A certificate hi chu. Chuche chu government a doi chu mi chu. Chuti a le adang ho la. O, amaho jong asim lai tauve tia le, doi dih kit set u chu chu. Thima, chutobang chu man, ani na dinga chu, athumna chu Rav pa kati tobang a chu minister te ho bang kho, Rosh Yeshiva pa dinga student ho jong tamtah um e jeh chu. Chulai bidei ma si te tampi tah kai e tia le, Baruch Hashem e lampi kihong ti ti ham. Apao ngai ngai hethei ding a ong ma, matim neo khat ong mai le. Ivrit ngen a avoda kibol i chulai. Matim um nai le, ipi dia kila lou di ham ahilou le. Teacher lang ahile, tun teacher iti phat le. Mi khat chu gathem tong le, teacher line ahilou le chun. Tun government in apui jeh a chu kasei bou e na, government i chu la, ilunggel le sei hon hin na. Eima private a kipui di le chu, thim isa kha jong chu kikou a, kihilsah jeng thei chu. A thim tampi um chu na. Thim tampi um chu la. Ahivanga government in avet chu certificate a, experience teaching a, a teaching style a, jat jat chi ho chu, a course jil ahi tah jeh a chu, chu chu, leiset pumpi, leiset thil vetna dinga chu, government pui tah jeh a chu, hichi condition a chu avet lou a le amaho nong, amaho chihna mai mai ahilou, rule anei u chu la, hichi rule dungjui a chu avet u hi chu. Hetauvin, mipi jousen, tun Israel a um jousen, kei nong, kaloipa jao jeh a chun kaloipa chu kamo panpi thou in, hijongle, athu chu, kei nong kahetchen pon, kache le tun la kahetchen ahi na, ahi chu tun, adih in, education lang ahi jeh a chun, education langa kisai a enroll bol ahilou le, China hijongle enroll bol mai mai jong chu. Kum ni ho, Te le. Lang sanga kisai ahilou le, Torah lang toh kisai ahilou le, lekha lang toh kisai. Tia plus, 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 plus ta a hol u le, a plus chu tam behseh hi hong le, itabang chu um thei ahi, ti pa chu tun la ka seina, kei jong ka jil doh pan ahin na. Ahile, achaina dingin. Tun ken, chuchu le keima private question ahin na. Tua ka doh sese chu le alhangpi a mipi het dinga ka doh ahin na. Tua kei private question ahin, keima lunggel ahin. Tun, example hung pe ta leng. Mi khat hil dingin i che tai. Tun kei imacha ka hilou vang chun tu ka tilkhou nomna jeh a ka doh ahi bou e, ka semthu ahi bou e na. Tun mi khat hil dinga i che ta chu mi khat chu, iti, chuche na bol ding, chuche na bol ding, iti, na hiti ding, tia abol lou ahile, lunghang jing ta leng, kei chu ka lhing dem. Ahilou le, ka sei chu adih lou ahi dem, ahilou le, kei ka lhin lou ahi dem. Nena. Hitabang mi chu, iti, iti, mi ahil thei dem, nena. Iti vetkol dem chi tobang chu na. Thil khat bol in homework ham ahilou le, avoda, class work ham ipi ham khat. Tun a teacher pa jing jong chu, alhing am. Ahilou le, alunghan phal ham. Na. Le, Torah jil ho chun le, na he soh kei uvin na. Lunghan phal lou chu na. Torah, chuchu na sei a le ka sei titi ngai chu. Ajeh chu Torah sim hi, Torah sim hi yetzer hara jong ahat hi chu thingtang. Achu Torah i sim a le, i sim tam lai si, het tam lai si, ka hepoi ti pa hi akimudoh lou a le Torah sim adih poi diu chu. Ajeh le, Torah i sim a le Hashem loupina khut mu ding dan a sim ding tin, eima loupina ding, eima chihna pilna dinga sim lou ding chu. Achu Torah na sim tam lai sia, na het tam lai sia Hashem loupina khut pa na mu am, aban gol thahat na mu am. Ajeh le imacha na hilou dan na kimu am. Na het lou dan, lampi panga khiloni ti khat sa jong na het, imacha na hilou dan na kihet nam, hichu Torah sim dan hi chu. Hia chu Torah sim hi ni ma jouse het ding na ti a le ka pompui ka ti na. Chu kilou, lou. Thil kineosah dan chu perfect hi jong le. Ajil uve. Torah jana jal in na. Torah asim a pat na chun, umchan khanchan na. Nakhon. Umchan khanchan pa chu ahet teitei u hin na. Ahile tun, mi hil ding khat chu tun ka sei banga chu tun, chu hiti ding, hiti ding, hiti ahitai o. Ahile, ahet thim lou a doh kei. Ti na het thim u tave ahilou le. Na ngol tave ti ho chu na. Tun nangho chu le, nangho Torah jil ngen chi ding nahi jeh uva chu, ka dem poi. Lou, ka sei poi, kan hil go poi jong le. Tun department tampi um chu. Nangho seh seh nahi lou chu, avekol ding khu. Ahung ding chu, ka sei nom chu, ahung ding khu, India pat, Manipur a pat na, eiho thinglhang mite ihiu chu, ahung ding khu, kingol, kimol hi chu. Lekha sim a, chate lekha ana simsah a, ama in hol ana lhut ti jong um chu. Ahol lhut, anu le pate chun imacha het lou diu chu. Achate chun amat bai mai thei chu. Aman bai pa jong chu ngol hi chu. Ahung lhun a, Israel chu athah ahi chu, country thah ahi chu. Technology lhasam jeh a na. Ahu ti ahile, ihil phat na hile, ihil phat na hile, tun avekol ding jouse koma nang na lunggel pa chu insane kati got in, a question chu ken, ka lunggel pa chu kan seidoh got in na. Tun ijao tauve, kei jong, kei vang chu ka jao poi, kei jong ka jao tai ti tate. Nang chu Torah lang ihil ding in na jao tai, tu chunga na, na jao kha tai. Ahile, gel le chun, nang jong chu alamkai ding in, ahilou le medical lang, ahilou le a guide ding in jao kha ta le chun. Ipi jeh a ijao ham, ahung lhung te, eimi te kithopi dinga ijao u chu. Na le. Amaho hung lhung lou le, chi program chu bei hi chu. Na le. Ahu ti ahile, na ikitoh chet ding u, imi te hung lhung ding, imacha hi, gamthah ahung lhung ding, ahung lhung te, agam adalha u, lungneo nalai diu, alang, kiphalam ding u, lunghel ding u, ti lah a chu, avetkol di dan chu, harsh tah a, thil ahet thim lou chu, vel 1000 vei dong jong le, ka lunghan lou ding, ka dot but ding hi, ti chu, gel ngai ei, ahi ti vang chu kasei nom in. Tulai chu, Pirkei Avot kisim a, kap dan kiti chu, lungchom kiti chu, mi ahil thei poi ti chu na. Koi jouse chu lungchomna line chi chomna ve ta kibang lou jong le na. Ken na dohna hichan chu na. Nasei chu poi a poimo hi chu thing ta. Israel system a, Israel educational system a kihil ding ta jeh a chu government a kon a hi jeh a chu. Israel a nalna chu ipi ham tia le, group ma kivucha na class a na. Na class a nahil ding, na class lah chu, ken ka routine a umsa ta chu. Routine a chu, na class sunga chu nahil ding, alhasam nahet a le, private na pungkah hijat chu tia routine a kiset sa hi chu bou na. Private na mi ni na lhasam chu, ladoh in lang nahil mama chu, vela hiche chu pungkah chu sum kipe kit ding chu. Hijeh chun nala nale chu school jouse a um hi chu, ipi chu jong le na hiche chu. Private a, prati kitin tin na personal a, ama toh bou ham, avatpa toh bou ham, avatnu toh bou ham, hiche pa chu. Hoi deu cha, hilson kit ding chu, thim alhasam ho jep jep chu. Alhasam atam a le, extra class ti toh banga chu, prati pa chu chi ding tina hin chu. Ken hiche chu, ahoina in tina masa, hiche chu answer dim chu kei pon jong le, anina chu ipi ham tia le, nasei chu, teacher dinga che ding nahi ta a le, amasapen a chu, naga che a, koi ham nahil ding nahet lou a le dihlou hi chu la. Koi status, koi, tua, Marak Shiur ho, presentation kasem u jong chu, a general a kasem phot u chu. Ahung lhun teng uva le, ahung lhun teng uva le, a inko khat khat na nupan kei poi. Khat khat a interview kabol diu, question doh ding abona Pathen thu a na. Torah dungjuia, halakha ho kei poi, question eipeh sa u chu. Hiche dungjuia chu, kadoh diu, kadoh dungjuia chu a level u, lekha sim thei ham, sim thei lou ham, ahan hitam, ipi ti ham, intelligent neo khat khangtou jep ma mai lou le, middle class ham, lower ham, hiche ho chu abona ka, hiche dungjuia chu class kakhen diu in alai chu. Hiche dungjuia chu class kakhen diu, class kakhen ban uva chu topic jouse ol ol a amaho machav dungjuia ka kiginna u, Marakhet Shiur ti chu kiginna preparation note ho, amacha get ho jouse jong chu, lower ahin, middle ahin, higher ahin, hiche dungjuia chu athahbeh a, a source chu kalah uva kasemsa u chu, hiche dungjuia chu simple a pao jong ipi jong, abona alim jong amaho hetthei jep ding a lower jep ma, chutoman chu abona kabol kit diu hi chu. Ahoi in, hiche chu kaga che lona, kakihoulim nau, hiche chu, ahung lhung ding hon jong. Tun, keiho a chu ahoi jo e, tun ahoi mong mong a ihil u ahitai ti, ahet u ahile, thupi asah diu hin na. Tun, alhun masa hon jong, keiho a ahoi poi tina, ahipoi na ahoi thotho in jong le, akigot dan pau chu, itobang in um diu ti jong, kaloipa hi vang chu ka call lou ahin, kache phat le kakihoulim dinga chu kahet a, tua kaseidoh hon ahin. Ahile tun, kasei chu, avel in, achom direction dang in hin dong kit taleng. Tun, nangho a chu ichan chun nasei chin tai na. Aban na pat masang che a jo nasei chu. Kahil khompi ding ho ve jong um kha hilou le, nangho jong teacher, jil ho tamtah jong um kha a le het diu chu. Mi hilai chi ding le ihil ding te pa chu. Ipi ham status u, ipi ham hoi deu chan het chin masat lou va le, hil ding dan kipan thei lou chu. Ajeh chu, yeshiva Torah kasim dan tobang kahil a le dihlou ding chu la. Dihlou ding. Hijeh chu, koi level a kahil ding ham ti, het masat ding pa chu. Poimo chu, ajeh chu teacher jil long tamtah, i um u chai chu, eimi te la. Ahoi in ama, chu chu, a point an sei in teacher ajil jeh a chu, itobang chet chu, itobang chet chu, hichu kasei chu. Ahung lhung ding te khu, eimi te hi chu. India i um lai uva, nang India um, na ave jouse jong India a patna i hung u, lai a khu i lhun u, ngol chet chu, ngol the thu a i hung u, agam chom, chi chu, chi tabang chetna chu lunggel a, hitabang te chu i hil ding u, i tilkhou ding u, tia ki preparation anei u ahi jeh a chu, kipapi um mama jingin kachi man, um mama jingin, tun, achaina dingin hin dong leng, ama tilkhouna hin pen kati ahin, dong pong katin tilkhouna hin pen kati ahin, ahilou le hilchahna ti dam, ahan tampi um in, ijong kasei tan, ahan tampi um, ahethem thei lou, thil tampi um in, Torah lang chu angailut jeh a hung kalsong ngen chang ihiuvin. Thil dang a, leiset thil dang a, ahilou le damlouna chungchang, ahilou le thil hichang chungchang dohna inei phat le tun, kei in chet in chu katoh pon kamu ong um in kei lhun a ong na. Keiho batch a ong. Batch dang a ong athu kaja in, a guide ho hi chapang lang ngen ahi in thil hi ahethem behseh pouvin na. Apao kijil loi hung um ahilou le alhangpi a langa hung khanglen ho mi hung ajao jin hi hung le. Theinom chu ipa te ahi in, iga sen thim a ahile. Akiphat lam u toh, alungneo u toh, mamas, down a down amaho, down cheh cheh ung, down cheh cheh ung hitan na. Ahoupi di dan hoi tah tah, ahoupi den tun, atong ho mai mai ung, lel um di hi in, avel vel a doh le. Question important lou mo mo, ahung dong e ti ung um di hi in hi ung le. Ti chu, amaho a strengthen theina diu, ahat theina diu a, alunggel u, mental u, asan theina dinga. Hiti jing ung le, hiti a hi ipan teitei diu, amaho jal a hi, amaho vekol dinga iche u hin ti, tia tilkhouna thu nasei nom le, chi chu achaina hin tin na. Nakhon. Tua chu kasei chu, themkhat hung sei be nalai leng, nang dohpa chu achaina tinga le, sei nai tin na. A chu, ahung lhun uva le, lungneo jong um maithei. A chu, itup pau chu kichih thei a, het diu pa chu belap nomna jal a kasei thu hi chu. Akichih ta, aban jong um nalai hin khu, ti pa chu. Israel gam ilhun a le kichai jing poi. Achi jeh a chu. Akipatna hin na. Ahan a nahung lhun a jong le, Israeli ten, Israel ahi vanga chu, ahung buipi ho chun, ahan toh banga jong bol lou maithei e ti pa hinkho a bana chi jom di pa jong chu ma jong le, nasei toh banga chu katilkhou nom chu, ipi ham tia le anatong ho, madrichim hin tin, guide na. Hin tin ato, ami hilou hin tin ajo le office ho hi ma jouse a bui ho hin tin. Team tamtah kisutu Team tamtah, line, line dungjui a na. Achu, ken katilkhou nomna pa chu ipi ham tia le, inatoh diu hi avodat kodesh hin tin, natoh thengtho Hashem, leshem shamayim a Hashem min thenga dinga kitong di hi in, eima tahsa sum le pai haosa nopsahna sum lou mei mei i dinga le vang chu, hahsat di dan chu hetsa hin ajeh chu, idoi banga jong, vetang malo a kua nicheng le pung 7 a Haifa pung 8 le keh del ding ti chu, thil bailou chu nicheng a jong. Chutoh a chu, ilungchom nikho hilou le, imut fu lou nikho jong mihem hina chu um tei chu la. Achu kanatoh, inatoh hi, avodat kodesh, Hashem natoh ahi in, mitzvah, mitzvah lentah ahi in, giur ho lungset ding imacha helou ho, anam mipi, ken a gamtheng a hung kile ho, kin bol thei dinga Hashem in eikoinau eina lhun masah sah nau pa, a tafkid a mission jong chu hin tin jeh a chu, tafkid kodesh, avodat kodesh, kodesh tia kilau vai, itoh diu pa chu, kavailhah nom in tin, eima personal gain mai mai ding, eima personal benefit mai mai ding jeh a le chu, anatoh hi thil bailam lou hi chu mi buipi pa hi, ajeh chu tua government Israeli ho toh kitongkhom kiti chu, chet chet in nalai ding eima, eimi le eimi kihetthem tu pa imo umlou hi chu. Achu fel jong ngai ding jeh a chu eiho, eimite hin dan pa hi jeh a le themkhat negligence toh banga hi, um a jong le, chi jong chu mi hetthem lou tua, imel u kivet a jong le kihetthem tu nau mi chu. Amaho chu hichu chu nei ta jong le, a rule dungjuia chu cha lou a le, chat lou pa hi ngi chu. Hia chu thil bailou chu eimite ho a dinga, chutobang amaho toh tohkhom pa hi natong tamjo nong heu in tin u. Hia chu avodat kodesh, Hashem mitzvah, tefillin vei ding, ahilou le, tzitzit sil ding, tao ding, Shabbat nit ding ti tobanga chu mitzvah hi chu giur ho, kithopi giur ho, lungset ding, giur hung bol ding ho, agam thenga hung kile ho. Hiche chu i tao tao nau hi chu la, Messiah, Messiah i tiu vai chu, eima i vetkol nom lou vai tilkhou va thengtho ta lampi hoiya i pui lou va le, Messiah, Messiah i tiu chu, amin mai mai tobanga um hi chu la. Rambam in, Hilchot Melachim a ka sei khel lou va le, Rambam in, Messiah kiti chu, kibbutz galuyot ahi ti jeng chu, chutobang chu sut ning in chu. Achu Messiah i mu nom uva le, Messiah i doi uva le, chu avodat kodesh a chu kipumpi ngai chu la. Ahoi in, ichan chu ei tilkhou pui uvin. I seinom u chu, kei imacha hijongleng, achaina kan seinom chu, imite hung ding ahitan na, i kibahpiu, i pao hetpiu, adang amahon avet ding umlou langa hung dalhah uva, India langa dalhah uva, itobang in um thim mong le, imacha, laiya imacha hetlou in eiho alhung masa hon. Ima jouse i tu u ahitan na. Hichu hoitah a i vetkolpi uva, hoitah a i lhamon uva, thil hoilou lou hin dong maithei hi, a simple tah ong vel sang khat hin dong maithei na. Adong le, pan chi chu ahilou le, nu ahilou le, he u chi chu nei het thim lou hita, olcha i seipeh diu ti pa chu, ken ong kan tep hin tin, hahsa ding hi in, teacher ahilou le guide hihen lang ima jousea, a team tampi um ahin kisukhom a, Israel hung lhun phat le, Aliyah hung lhun, khat hung um ahile, ajao thei ding tia kihol a hahsa nalai ahin na. Ajao thei hong chu chanvo anei e, ti pa chu, i Rav paun eiseipeh u hin tin. Chanvo nanei ahin, chanvo nanei chunga chun, lungning tah a nabol thei ahile chanvo chu bulhing sel a nanei ding ahi ti pa chu, i seinau hin tin na. Hichan chun chai u tin, mipite koma ave ho koma, Rav Gaddiel in aseinom um ahile, chi chu akhum kha na hi jing ken avel a kasei talou ding na. Avete umlou a chu kisei lou ding hi na, masapen a chu ave ding ho jal a kisei hi in, hijeh chun nanghon navet jing uva ahile, abolte ho jong, cameraman ho, chulai, i houlimpi loipa ho bang chu, ipi ham encourage, tilkhouna jong hi in, thilpha bolna, support na jong hi in, achu mipi ave hon, ahithei chan a i vet uva doh nom uva jongle, ken anoiya comment ho kihepoi ipi ho a, i doh uva chutobang a chu, ama bana khantou ding dan ho jong chutobang a chu, i kitosot to uva, i pankhom jing uva, thilpha, thilhoi, khantouna, machalna, eilhunsah theina diuva nang le keiho, na, nang le kei ti taute, hiche i bona hi panmun i nei chet uve ti pa chu, kahin sei. תודה רבה.